Смяюцца, шмат асобаў круцяцца, мо кіно здымаюцца. Кароткія спадніцы, высокія абцасы, звісаюць завушніцы, каралі, як каўбасы. Што гэта за сходніцтва, ці то дэманстрацыя? Гэтае свавольніцтва, наша адукацыя. На багінь падобныя нашыя выкладчыцы. Пагляды іх добрыя, на ўзор загадчыцы. Кароткія спадніцы, высокія абцасы, звісаюць завушніцы, каралі, як каўбасы. Хай! Глянуць у вочы сарамна, каб не апаліцца. Ад пагляду мандрага варта захапіцца. Як былыя школьніцы насы ўздзіраюць. Гэтыя свавольніцы сэрцы расціраюць. Кароткія спадніцы, высокія абцасы, звісаюць.